Wy powiecie, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a ja wam powiem, że są drogi na świecie o wiele ważniejsze. Witam was w kolejnej części niesamowitej epopei bytomskiej, tym razem z przeuroczej ulicy Odrzańskiej, na której znajdują się niesamowite obiekty, tak zwane zabytki klasy 0, wpisane oczywiście na UNESCO, czyli garaże. W ogóle ciekawe jest też, że znalazłem takie stare zdjęcie, zrobione gdzieś z tamtej strony, z okolic Zakładu Walickiego, które pokazywało, że cała ta okolica, tu gdzie stoją te garaże, była normalnie zabudowana takimi sporymi kamienicami. Co się z nimi stało, czemu to zostało wyburzone, nie wiem, nigdzie nie potrafię żadnego info znaleźć na ten temat. O proszę, ale nawet tutaj można wejść i znaleźć jakieś takie fajne malunki. Takie coś to ja szanuję, a nie HWDP, ACAB i pulok wielkości rakiety. W ogóle przyznam się wam, że pośród wszystkich moich zboczeń mam takie jedne wyjątkowo dziwne. Mianowicie jak widzę takie białe kulki na krzakach, to nie mogę się powstrzymać zerwać. Potem oczywiście iść z tym jak debil i podrzucać i kopać. Nie wiem co na to psychiatra by rzekł, wolę nie pytać. Ale nie idziemy tu, żeby gadać o głupotach. Znaczy w sumie to idziemy. Ale chciałem wam pokazać jedną, być może nie do końca oczywistą miejscówkę, atrakcyjną przyrodniczo dla fanów łona natury. O, było grillowane. Mianowicie, o, proszę bardzo, jest to staw o bardzo wdzięcznej nazwie, którą pamiętam z dzieciństwa, czyli Chemik. A dlaczego to urokliwe miejsce się tak chemicznie nazywa? To jest ciekawa sprawa w ogóle. Gdzieś tu w tych rejonach, za tym stawem, kiedyś dawno temu wiem, że znajdowała się cegielnia i dużo takich stawów tak zwanych glinioków, glinianek, na które łazili się okoliczne chłopcy kąpać, to wiem, bo to mi dziadek jeszcze opowiadał. No a ten staw ponoć w pewnym momencie był bardzo zanieczyszczony jakimiś chemikaliami, które nie wiem skąd się tu wzięły, czy ktoś je tutaj zwoził, czy one może tutaj lały się z jakiegoś, wiecie, z jakiegoś zakładu, z jakiejś fabryki, nie wiem. No i z tego właśnie, do tego urokliwego, o, może poza takimi elementami, ale to już niestety wina ludzi. Ale Kong. Takie miano do tego stawu przylgnęło. I krążyły takie legendy, kiedy ja byłem dzieckiem, tutaj przyjeżdżałem wędkować tak z... Kurde, ja już nie jestem taki młody. Z 23-4 lata temu. Tośmy się śmiali i takie panowały hasła, że tu mieszkają ryby, że tam pływają w ogóle ryby, które mają 2 głowy. I jakieś takie, wiecie, chemiczne mutacje. No nie wiem, myśmy nigdy czegoś takiego nie złowili, także tych rewelacji akurat nie mogę potwierdzić, ale jeśli może jesteście starszymi ode mnie bytomianami, to rzucicie jakieś nowe światło na historię chemika. Tam w ogóle widzę jakieś 2 zwierzątka, takie łebki czarne. Ty, co to jest? Idziemy to obadać. Jakiś ten gepard bytomski. Tu jeden, tam nie wiem czy będzie widać, mały obiektyw, drugi. O! Pici, pici, pici. Kici, kici. A! Patrzcie, jeszcze jeden tu jest. Patrzcie go, jaki piękny. Ale ogon, hopie, to masz fajny, choby antena. O! No koleżko, śliczny żeś jest. Wiesz, takie mamy kociczki na Bytomiu piękne. Ale muszę iść. Patrz tam jako. No internet kocha koty, to mam nadzieję zwiększyło to właśnie atrakcyjność tego materiału, tak o co najmniej dużo. A z architektonicznych ciekawostek to jest to jedno z kilku miejsc w Bytomiu, gdzie jeszcze mamy sporo tak zwanych domków fińskich. Tego typu właśnie takich drewnianych chałupek w takim skandynawskim stylu, które Polska dostała na mocy jakiejś umowy z Finlandią, o ile się nie mylę, za węgiel czy coś takiego, jakoś niedługo po II wojnie światowej. No jako, że takie drewniane chałupy są ciężkie, wiadomo, do ocieplenia, do ogrzewania, to potem to często już właściciele je rozebrali i w tym miejscu postawili sobie murowane, normalne domy, ale jeszcze tu i jeszcze w kilku miejscach i też w miastach sąsiednich.
można takiej zabudowy trochę spotkać. Jak idzie o łowienie ryb, bo to była bardzo duża część mojego życia w dzieciństwie, takiego okresu jeszcze przed i około początków edukacji, to jeszcze Wam coś pokażę. A tu jest dopiero bombowa ciekawostka. To wyszczeli Was z laci. Tuśmy mieli kiedyś garaż, ale już ich nie ma z 20 lat. No, tu tak musicie przyznać, w otoczeniu tych wielkich drzew jest taka niczym aleja, majestatycznie. A i z tym miejscem po lewej wiąże się również majestatyczna historia. Jechałem kiedyś tutaj na rowerze, ta brama była otwarta i wyleciał na mnie wielki dziki pies, który gdyby nie auto jadące z naprzeciwka, którego powstrzymało, no prawdopodobnie byłby mnie zeżarł. Także było blisko, ale przeżyłem. No i tu słuchajcie, zaczynają się tereny, gdzie pan Mikołaj spędzał najlepsze lata swojego życia. Też w zasadzie to nie na konkretnie tym stawie, tylko jednym dalej. A było to tu, ale kurczę, to już w ogóle nie przypomina tego stawu z okresu mojego dzieciństwa, w sensie to wszystko jest zarośnięte, to w ogóle tak nie wyglądało. Nie było tam też tak dużo tych drzew przy tej hołdzie, całkowicie inaczej. Ale zobaczmy, może tu się da jakoś bliżej podejść. Tu w ogóle całkowicie inaczej to wyglądało. Tu była taka wysepka, tu była taka, powiedzmy, mała plaża, normalnie na której się siedziało, fajnie zarzucało, bo naokoło całego stawu były, wiadomo, każdy miał swoje miejscówy. Tu były w ogóle legendy o szczupaku jakimś 1,5 metrowym, co kaczki zjada. Chociaż akurat w tym coś mogło być. Pod tymi chaszczami była taka rura, z której pamiętam lała się woda z kopalni do tego stawu, bo to właśnie tym on był zasilany. I jest tu ciekawostka a propos tego konkretnego miejsca. Bo to zawsze pamiętam było najgłębsze miejsce w tym stawie, gdzie zawsze jak reszta nawet wysychała podczas jakiejś suszy, to tu uciekały wszystkie ryby i tu krążyła taka legenda, że tu na dnie jest utopiony maluch. Szczerze mówiąc, to nawet za dziecka średnio w to wierzyłem. Zobaczmy. I co? Był maluch? Albo chociaż ten szczupak musiałby być bardzo, bardzo stary, jakby żył do dziś. W ogóle za tym stawem jest do dziś pole. Chyba jakaś kukurydza rośnie. Ale tu pamiętam, normalnie myśmy tu siedzieli, łapali ryby, a tu jeździł kombajn i zbierał. Taki klimacik, no kurde, wiejski, a to wszystko w sumie w środku bez mała miasta. Strasznie się tu pozmieniało to wszystko. Tu jeszcze nawet parę lat temu była taka ścieżka, którą szło tam przejść do góry. Teraz to jest wszystko masakrycznie zarośnięte, ale mam nadzieję, tu nie rzuci się na mnie jakiś, kurde, dziki dzik czy coś, albo kleszcz afrykański. To by było nieciekawe. Ty, faktycznie jest, ale dzicz kukurydziana. Widzieliście taki horror Smakosz? To właśnie takie kukurydzy porywał ludzi. Dobra, tak jakoś na kuckach. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. O, no i pięknie. Nawet widzę kogoś. Poniosły. Prawda? Magia chwili. No i właśnie o tym detalu zapomniałem, że lubię tędy przejeżdżać tiry. No, widok pozostał taki zacny, jaki był. Tam gdzieś majaczą wieżyczki bytomskich kościołów w tle, kominy elektrociepłowni Sząbierki. Całkiem sympatycznie, nie? No, 7000 kroków wyłażone. By the way, testuję sobie Galaxy Watcha. Co prawda 4, już jest chyba 7 od Samsunga. Fajny, tylko ta bateria krótko trzymie. Jeżeli byście mieli jakieś zegarki tego typu, wiecie, do pomiaru kroków, tętna i takich podstawowych pierdół, to możecie coś polecić fajnego. No i to tyle z wycieczki tym razem. Takie krótkie, prawda? Pole! Jeśli Wam się podobają takie historie z mchu i paproci, opowieści dziwnej treści,
połączone z, prawda, krajoznawczo-turystycznymi wątkami, to jeszcze myślę w zanadrzu takich trochę jest. Także zostawcie po sobie jakiegoś znaka w postaci jakiej oceny albo jakiegoś komentarza. I cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymcie się, ramy i patrzcie tam jako.